Putra Faridun sabelam susah selawat lepah budiman indra lepah lam jinau arango mutamah sebab trip lepah galam megisa nibak si malam tekedi Allah cut putra cedah lemah rahsia indra budiman nanyum sang lemah sangat tan gagah jikalan rupa bak yang rincung sarung metata ule metamah gebuh suasa ban putra kalan menambahan ulah cut putra cedah rindungan suka dalam rahsia menan ke lemah oleh nyan bagah cut putra jaga terdua tu sepuk tarik dengan nafah teringat bagah akan rahsia mengpuak ke takbir nebrile Allah lagai kalimah dalam rahsia lun kalan tengku sangat tan gagah lun kalan ulah hebat lagoina gelhan ngan rincung saya mehmirah na anak lidah kasumi marah hanatam gelhat dilekan susah padum trip lepah yang sajan hamba nibak malamnya kamu nawalimah puka ya Allah takbir rahsia cut putra utuh bak jibuh surah kitab jipehah jibilang angka jithe akah hame cut putra cedah na anak lidah kasumi marah patut ke lalau sidih khalifah gelunnya sudah tetap gelupa putra Faridun jinoka susah ilika bobah dengan ia mata ji ingat kedra malang si lupa sang hana tua hudib dalam dunia ule cut indra trip kagu kebah gewabak zaujah kasumi marah tetap Faridun di dalam susah bengah le bagah uroka fajar cut putra jitren muka jijarah lenyan lam langkah iklam istana denda yang berbu laju le bagah sinanji kebah ke putra muda putra Faridun sinan lam susah lam alo ala merah ngan muka butan ji pajo mengsaboh babah hana ji pehah hidang dayang ba yang na ia mata ileka jujah hati gelisah lam duka cita je denda yang kenal lembaga jinak jak pinah hidang le sigra banji kalan kataha babah cut putra indah lemakeun hana kenan bak putra ji putra bagah jarwa dua belah beut le sigra ampun pocut beraya maah narit si patah kamu pariksa pakan tan makan pocut mutuah lun kalang susah pucat ngan muka Faridun pari seole bagah hanjit lun pegah alahai poda dilun lam hati sabe gelisah tekedi Allah kadang nabala karena raja pitrip kalipah ulun ge kebah le ge gisa nyan kejet ulun sabelam susah hana faedah tinggal lam kuta jino hai poda bahle lun langkah doli khalifah balun jak mita denda yang dengar menanban ulah jiplung le bagah bak pari rimba bak gure mambang denda yang pegah putra lam susah nero ia mata butan ne pajo mengsaboh babah jino ge pegah ge nak jak buka ban gure dengar menan ban ulah jejak le bagah bak putra muda pakan cut putra walun dengar susah cuba ta pegah mengpu karena menan ke gure tanyang si patah putra tan limpah dengan ia mata wahai tengku hanjit lun pegah hati lun bicah wahai syekhuna lun ingat untung malang si lempah ulun ge kebah lipo mekuta karab dua ton gop nyan ge langkah hale ge singgah bak lun ge bisa jino pakriban gure mutua bale lun langkah sedan mekuta ale cut putra menanji pegah seole bagah gure lom tema jino cut putra bekle tak susah kagrak ba Allah kak Tuhan kada bale lun sidra jino yang langkah sedan khalifah budiman indra gurengan putra tengah semegah datang khalifah doli ayahanda tajul baketi neek le bagah hati gelisah merah ngan muka cut putra kalan kata ke ayah bedah jak semah jibri mulia
ngan gure mambang bedah lebaga sujud ngan semah bak pote raja alia ni baknyan gepiuh payah raja dolisha du atih kuda mesapat ledra ngan putra cidah serta ayah ngan pari rimba bukale haba raja khalifah laju gepegah bak pari rimba wahai syekhuna gure metua si bangun ulah tanya mebala nyo surat katruh gure metua bak raja megah si syamci mega merah pati me jilhom lebagah lun kalan lemah di lian istana saleh puwa asawak golom lun puha gure metua cuba ne baca surat nejuk le ule khalifah di gure pantah disambut sigra gure buat surat legat le bagah menoban ulah di dalam haba bersama ini kami persembah kalam si patah kepada raja seperti haicut putra cedah janjika sudah dilai ke hamba putra Faridun ulun dengagah cut putra cedah jino karaya jino ne prelun kenal lun langkah lenjak menikah ngan putra muda bak bulan lemah bak uro peut belah ulun tru langkah dalam istana pegat ngan kasuk dan lem perata bercukup kemah dumsi aneka neboh ngan gaca cut putra cedah du habe nekrah rakyat panglima jikalau kadang janji ne ubah nyan yang kapayah ne pegat kuta mehad roh kuprang nyan Antakia rakyat barullah ulun publoba putra kutare lakoji kuplah serta ayah kuboh cong sula nyo ubah janji nyan ke menalah tente je susah rilengan kuta hanya sekian demikianlah kalam si patah bak kamo raja kepada raja di Antakia kepada ayah Faridun muda baca pi habis muka kamera metama susah lemputra muda di pari mambang bingung ka susah raja khalifah karut ia mata putra Faridun karibah limpah hati jibicah sengkak lam dada tajul baketi tanyang kribaga jino pakribah hai gure hamba ke hai suratnyo pumeta bala ne cuba pegah pakri merasa mambang seole ampun khalifah ban-ban yang mudah wahai mekuta sabab menintai api trep kalipah po bungong tufa budiman indra jino gutanya api karuh susah pakriban ulah tacok kenira tak hendak misia surat tabala tenteta tuangsah si syamci mega menanci tema menghantar bala tente jilangkah jejak perang kuta menyeka menan raja metua buat nyota serah ba Allah Ta'ala ban-ban yang hukum dengan perintah dapat kriban bah katruh bak masa jino tuanku rakyat bah takrah himpun khalifah balangan tentera bak wazi mentera neberi perintah alat pekakah siap sedia pegat dengan kuta raja tatamah Tapre tru langkah si syamsi mega di pari mambang menanji pegah raja khalifah netun negisa